Gyda'n gilydd, byddwn yn dangos ein fan Cadfield i chi. Dewch i mewn! Dyma ein saws pasta. Dyma glawn bwyd. Dyma ein tatws. Pasta ni. Dyma creision. Dyma coffi. Dyma reis. Pob dydd Gwener, mae'r fan yn cael ei stocio gyda bwyd. Fish here. A big box bwyd. Dyma big box bwyd. A Ysgol Gwener Ed. A Oak Field. Mae gennym ni big box bwyd yn Mae fy ffrindiau mae Cathy sy'n gyrru'r fan o gwmpas. Gibbon Stam a Cadoxton. I'r rhannu'r bwyd i'r gymuned. Talwch. A pedair pint. A llanwch bag. Mae dydd Sadwrn yn diwrnod hapus yn ein cymuned. Cofiwch! Gallwch chi ei ddefnyddio hefyd.